Trí dó hían náid beo dí ré brianann seo ag léamh na nuaachta as Meiriceá don fiche héanú lá hí na saona gáhíle sa sídíag. Well, tá sé na mór haimhse in túr Trump in Nuacht, mar tá politeoirí agus tír agus talamh ag tarraingt an túr chun bheanú don uachtarán tufa nua Donald Trump. Deaghaná is próséas stáidúil stúma déanamh rialtas ach tá Trump tar éis rud mórthaimhsiúla dhéanaide tá scúine íorthóirí ag timpeall an bhlach in túr Trump agus tá an túchtarán le techt ag cratha lámha go poiblios cóir na gamarí sa phróiseas dóthaigh nó deacra thuiscint tán chun rialtas a idimú a héachtú. Is mór haimhse telefíse sear nó tá na slúite cameradóirí tífa de chuair Trump agus na hamíthóirí deirí á deafadach go bheith dul isteach agus amach. Ach, racha mé ra. Trump Towers Púna, cead é sin. Sin túr árasán nua I gcathair Púna san India. Nes is rud scáfar é, thuairiscint scáfar é, na hárasáin sa bhuirgnamh seo fiú $2 million a chur an marga áite bhfuil tithe blocannaí tithe dinge le feiceáil fiú ins na is maisiúla. Agus bhí feitís na forbróirí an fuirgnamh seo na árasáin sa bhuirgnamh a chur fáil. Ach le aithint nua Donald Trump is chosúil go mbeidh sé éasca na hárasáin a díal. Agus tá áthas an lucht forbartha. Tá El Salvador, nach bhfuil baint ag le Trump go fóil, lofa le Dronganna. Tugann na Stáit Aontaithe cartéal domhanda na Dronganna seo, ach is mafia na iad freisin, marfacha. Ní léir go bhfuil na Dronganna seo an sever a gcomparáid le roinnt Dronganna eile. Ach tá siad neamhróchaireach dímheirigach mar sin féin. Gach séns go bhfuil trácht cloistí agat MS a trídíag, seasan an MS an sin dá Mara Salvatrucha. Muna bhfuil dul mórm thosa an drong sin mar chuid na fórsaí armtha
ach má sé is gná grong sráide is sé. Bu lá tronhóna brochalach miúil a thosa Rialtas El Salvador ag gníomhú in MS-30. Déanna mé roi. Bhí mé in Alice in na marsin agus bhain mé thean a bhas. Ach bhí chumán sefil ar a gcathair agus mar sin tá sé chursáis ionta searm go bhfuiltar ag rá go bhfuil an chathair sin tí féimheacht ógrú. Tá an chatha fiú más sathe fáise ag smuoine ar éimeacht. Chathair le muster is sé Dallas. Díreach mar mefiigh súil leis i Texas. Chuireann Dallas grothaí an óigir hefir ishe. Tá an chathair ag sríláil amach gach bóthar mór as a gcathair. Ach má hagan éon rud chun cuimhne agus tú ag smuoineh ar Dallas. An dagan bochtanas agus bankbhristeacht chun cuimhne ní dóile mé ach tá Dallas tí féimheachta ógrú. Nuacht bhréige. Tá na bheáin móra buile faoi nuacht bhréige. Dar leo is sé nuacht bhréige a bhua an toghchan do Donald Trump agus do lucht na fíorhte dheis, na hite fíor dheise. Tá alt sa New York Times an seo faoi bhear scape na nuacht bhréige. Chástaid ar atá eisimlár. Faoin chuí inar féidir le aineolach ar Twitter. Scéal a bhear scape. Faoi bhístiad a chopla uairich leig. Leanan na New York Times a rai lin airg I le na bhótóirí nártháinig. Deir siad go raibh an toghchán seo faoin na daoine nártháinig chomh maith agus atá sé faoin na bhótóirí tháinig. Nis gach séans más duine idirlín go bhacha tú an taifid seo de Richard V. Spencer os chóir grúpa air mar beir iad chuid is mó agus cathraimach lúcháireach gáirdeach marial ar bhua Donald Trump. Bheanaíonn sé roimhe ag rá rudaí mar Heil victory. Príomh ideolaí na hete deise altéirní is sé Richard V. Spencer. Agus ní gá chorúis na hete deise spreaga go hétrum go mbeidh siad ar a lámha ag déanamh Hitler grús agus sin díreach a tharla ar a taifid seo
ba irgnimh federálacha inar hála seo agus churann sé úfás ar chuoine. Tá na Hindiaigh sin as an India ag chaithimh an náirigid rú go sciupaí, mar tá rial cánach nua teachtaisteach agus dá réir sin tá daoine ag iarr fáil réile sin náirigid tá acob chun an cháin a héanam. Tá na hospidéal in Aleppo dúnta marall ar ionsaithe ón Rúis a rinne targéid den hospidéal is cuma, is cosúil, agus is mór trúir sin. Meiriceá na tuaiche. Má tá tua lag go haicnimúil, tá sí láidir go toghchánacht bhd a himhreachaí. Agus cruthaíonn bua Donald Trump dearann go gatha iarthóirí lucht na tuaiche a chuineáil ina náicinne. Díre Hillary Clinton ar lucht na mailte agus na gáthrachaí a bháin, agus cháil sí na vótóirí tuaithe. Tá Apple ag oscailt campus nua i lár Texas a léiríonn an chuí inar féidir leis an ggólacht seo fostú agus cuacht a thuairt do lucht oibre Meiriceá. Tá Patricia Cutlass bhásaí. Bhí sé a chur deireadh leis an chorchaige náthír náthainis san Adam a lig de roine éireach a bhesan arm muna gurfií ceistelaí faoi. Ba urlabhraí láidirí agus gníomhara thar ceann saidúirí éireacha marall ar bhás a bhic Mario go neamhrócaireach é, Vasco go bháise go bása marall ar a bheith éireach agus thóg Patricia Cutlass an dárda siise an thar ceann saidúirí éireacha. Leis go creimeadh rud cheicáid an seo. Mar a híolme, sé. Tá siad táthar ag tógáil báid fearan táireachta sa maú Louisiana agus neic Louisiana. Tá Bill de Blasio ag géirí go gcuirfí níos mú báid fearan táireachta ar fáil in Nuacht chun Manhattan i cheangal leis na ceithre bhaile eile Nuacht atá timpeall air. Fantastic beasts and where to find them. Ní dhéanam mé iirecht sinna aistrú, mar is sanim díle sé de scanán nua a tháinig go mbeadh le déanaí faoi anam Harry Potter, faoi srá Harry Potter. D'oscail an scanán go láidir an techt an seo. Agus fágann sin go bhfuil go Harry Potter faoi lán seoil a rís gan na príomhchearachtar. Is chnag scanán é, scanán mór íola.
Cóghordas leis na Giants, ní agam sé atá agam. Sin foiide an peile Nuacht, fuair siad 5 bua I ní chéile, Marial Landon Collins agus sciobbe líróide antáhachtach go déanach sa chlifa thug bhuadóibh na Chicago Bears ráfointis fiche in ICD. Céir a hálíonn má fliúhart in autó, mé ggéar an focail sin a chuineáil nach líon. Ceart go leor. Má cinn tú línas aidiúí agus iad línta amach go réalta tugtar cipe orb. So, sin an méid airói mé as an tafa dúnis, agus tásúil agam go bheice muid I chéile rís ar a bhád. Idir an dálín, tugaí go bugaí. Slán leis.